cuando hablamos de tos crónica, el objetivo no es parar la tos o suprimir la tos, sino encontrar el motivo o la causa de esa tos. Las guías actuales pediátricas no recomiendan el uso rutinario de jarabes para la tos porque tienen efectos secundarios y el beneficio no ha sido demostrado. Entonces, en vez de enfocarnos qué jarabe voy a darle y cómo hago para parar la tos, el enfoque debería ser por qué sigue tosiendo.